Di Jaga Satu Waterfall. Perjalanan kurang lebih 1,5 jam. Kita udah belum lihat. Yuk saatnya kita mencoba air terjunnya. Yuk saatnya menuju ke air terjunnya. Jadi tadi masuknya itu bayar semampunya, seikhlasnya. Tadi sih bayar 10.000. Airnya tinggi dan airnya dingin. Enggak ya, tangganya juga enggak terlalu banyak. Berangkat ke Bali alias mengejar bis, terdapat suatu kecelakaan. Bayangkan, wow, kecelakaan. Tapi jangan khawatir, aku selalu bawa Hansaplast kemana-mana. Ada Hansaplast spray, Hansaplast salep luka yang kecil, ada kohesif, ada kasa, ada sensitif, ada kondom, ada obat-obatan juga. Pokoknya kalian harus bawa PTKK, selalu bawa PTKK. Oke, karena saatnya memakai hentian. Sekarang kita ada di Lagun Fokus. Nah, perjalanan lanjut ke Gua Lawak. Pakai tangan. Ya, deketin. Agak gini dia. Oke. Sebelah tangan sini lah. 30.000. Berapa? 30. Bukanya sampai jam berapa ya? Sampai jam 6, tapi kalau mau sampai malam boleh.
Harga masuknya 30.000 dan ini 20.000, jadi 50.000 lah. Lu tiket cek dan nggak ada orang ya. Gitu ya. Yang tadi udah deh kunci motor. Radio boleh kasih foto. Lalu ada Candi Buddha. Oh, perjalanan di gua Gajah ini sudah selesai. Panas banget sih sampai keringetan dan luas juga sih. Di bawah ada kayak kolam teratai yang tadi pasti udah lihat dong. Ada candi Hindu dan Buddha, jadi ada 2 candi gitu. Pantai Ratu Bolong. Parkirnya 2.000, masuknya gratis. Let's go.
Kita bu. Iya. Nah, ini nih kalau di motorku tidak terlihat kan, tentu saja. Kondisi malam-malam ya kayak gini, gelap dan benar sesuai dengan slogannya. Ingin mencari ketenangan ya kesini, quiet. Hari ini hari ke Senin, Selasa, Rabu, Kamis, hari keempat dengan kondisi tangan belang parahnya. Udah apa lah, yang penting kita makan dulu. Oke, ini aku udah pesan 3 menu dari lalapan dan nasi jinggo. So pasti udah ketahuan kan apa yang akan aku makan kali ini. Yang pertama ini nasi jinggo, dan ini mujair lalapan mujair, jadi nanti bisa dikombin sama dia berdua. Wow. Mujair dan lalapannya ada sambal juga. Lalu ini kita pinggirkan, dan ini adalah nasi jinggo. Aku pesen 2 nasi jinggo, yang satu tadi kelihatan ya, yang satu ayam, yang satu sapi. Banyak juga nasinya, dikering sedikit. Di sini dengan ya. Ini barak dari. Ini kayaknya nasi jinggo sapi, daging sapi. Isinya itu ada kacang panjang, ada tempe, jagung, mie, telur, dan nanti deh nggak tahu lagi apa. Nanti kita lihat. Yang sapi, yang ayam, ada ayam dan sama aja kayak tadi. Untuk orangnya ada ini, lalu ada mai dan mentimun, lalu ada tempe sama tahu. Selamat makan.